Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. On passe par là. Ah, mais les litchis, Jean-Claude, parce que, tu sais, j'ai pas goûté un litchi depuis l'année, là, la fin de l'année, là. Ouais. Sé pou sa, sera mon premier litchi chez Jean-Claude Coindin. Ah bon ? Ah ben oui. É donk, sera ou mèm le promié a kash le litchi. Ben, isi, bien sûr, parce que l'année dernière, ma pas a koté. Pou larivé l'année dernière, ah, moi, Jean-Pierre n'a pu. T'aurais dû arriver plus tôt. Mais bon, on arrive plus tôt cette fois-ci. Et puis, mi espèr va pa tro mal shoz, mi fé in vœu apré. Hein, Jean-Claude ? D'accord, alors, mé rod, sé in Philippine, koman i apèl sa, non ? Philippine, tiens, nou fé in Philippine. Ou la zoué Philippine ou lontan ? Ah, ok. Ouais. Philippine, toupi avèk, comme il dit dans ma chanson, hein, avec le grain, tu fais toupi. Ouais. É Philippine, mi rapèl sa, ok, té dor pa le matin, dès k'ou lèv le matin, ou sort, avan, la sœur di, Philippine ! Hein, é té pari pou koi dan tan lontan la ? Té a lépok, té pari pou rien, je sais pas moi, peut-être une sucette, des fois un toupi, avec un copain, tu vois, mais, ouais. Ah oui, avec les copains, c'est avec un toupi, mais y a pas de cadeaux comme aujourd'hui, té pa chanceux. C'est pas même époque, hein. Pas même époque, ouais, ouais, ouais. Ah, mais c'était des beaux souvenirs. Ouais, ouais. Et puis, bon, ben, c'était la joie de vivre, même si nou lavé lé ti moiyin, mé lé ti moiyin nou lété heureux kan mèm, tu vois. Aujourd'hui, nou lé in pé tro é malheureux. Nou lé tro gaté. Ouais, ouais. Nou lavé in ti rien, nou zoué avèk in mok de gigos, on jouait ballon avec, on faisait le chiffon comme ça, on faisait beaucoup de chiffons. On faisait, comment on appelle ça, un boule. Des boules, ouais, une boule. Après, on fait football avec, jouer ballon avec, au camélia. Ah, d'accord, ok. Et ça, c'était un jeu dans la période de novembre, décembre, ça, Philippine, hein ? Ah oui, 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 Philippine, c'était, ouais, c'était le principe, c'est quoi, pour les gens qui connaissent pas ? Il se retrouve un litchi, alors, les collés ensemble, litchi jumelle. Jumelle, et puis, tous les deux, on dit, voilà, on fait, par exemple, on dit demain matin à 8 heures du matin, il faut le premier qui dit Philippine, li gagn le kado. Par exemple, on peut parier pour un crayon ou un, n'importe quoi, un sujet, hein, une bouteille de n'importe quoi, et du parfum, n'importe quoi, hein, ça aussi, on peut dire aussi. Après, le premier qui a dit Philippine le matin, l'autre, il dit, merde, j'ai oublié, l'autre, il oublie, il fait sa petite toilette, tout, il dit Philippine à l'heure pile qu'il faut, 9 heures ou 10 heures le matin ou 6 heures. Ben, tu gagnes après, ben, et puis la personne respecte les conditions, il dit, bon, ben, madame, le cadeau, alors, parce qu'on a gagné. Et pour commencer le jeu, il faut tirer sur les deux litchis. En même temps. En même temps. Et celui qui a le pédoncule de l'autre litchi, il accroche avec l'autre. Enfin, c'est un peu compliqué. Ah ouais. Hein, et ben, c'est lui qui fait le vœu. Voilà, oui, oui. C'est lui qui décide à quelle heure demain matin. Voilà, c'est ça. Hein ? É nou sa rod in Philippine, non ? Alé, rod inn. Ah, ben, ouais, non. Rod inn, hein ? Si tu veux, mais presque mieux. Mi pran in ti grap la, hein. Ouais. Sa, sé tou. Ah, na poin, na poin Philippine, la. Na poin Philippine ? Ouais. Té, mé poukosa nou di Philippine, la, le nom Philippine ? Ah, nou néna in kamarad lé shantèr osi, i apèl Philippine. Ok, ben. Li la sort son clip la, néna 15 zour de sa apépré la. Ah ouais. Sa, moin, mé in Philippin, tu vois. Bon, ma pran sa, sé pou gouté, sé tou, parske, ah, néna inn, Jean-Claude ! Voilà. Voilà. Alors, comment on fait ? Comment on fait ? Alors, koman nou fé ? Oté, ben, nou la, la shans, koman nou fé ? Konmsa. Voilà, hein ? Shakinn i pran inn, i pran de shak koté. I tir dési, i tir in kou dési, la, nou va voir in kou, la. Mé tir, di, voilà. Voilà. Et qui doit faire celui que le truc est resté Non, mèm pa, mèm pa, nou di, nou fé in jeu, ouais, épi nou, mèm pa si ou gard, il démarre le jeu comme ça. Mé konmsa, la pèrsone ki la toush avèk moin, li di, toush an mèm tan, épi li di, bon, ékout, avan de komansé, li di, bon, poukosa nou sa zoué, pou koi ? Pou in boutèy, pou in parfin, pou in gato, je sais pas, n'importe quoi. Li di, bon, dakor, ah non, j'ai appris, hop, kan li trouv lé ti ki sont collés ensemble, li di, bon, shakinn pran son koté, pi li tir dési, li di, bon, dakor. Marché conclu, hein. Marché conclu. Bon, tèl èr, le promié ki di Philippine, i gagn le kado. I ofr le kado, koi. É si moin, ma pa di, mé mi donn le kado a la pèrsone. Mé bon, alon zoué in jeu nou dé, nou ralèn. Mé na pi. Demin matin, sa, é néna in ti la. Mé lé pa, inn lé pli gran ke lot. Ben, lé pa grav, sé in Philippine in pé déformé. Ah, alor, alon zoué, poukoi, tous les deux, non, le promié ki di Philippine demin matin a 7 èr, i shant pou lot. Ouais, ben oui, c'est bon aussi, ça, chanter. Alors, kosa ou pé shanté, ou ? Ah, moin, mi shant, mé ou i shant, ou ? Ah, moin, mi inproviz, moin. Ah, ok, oui, sé bien, mi shant. Ah, Kafrine, sé ki sa ? Ah, ah, Kafrine. Ou té Kafrine, ou lé fé pou la vi. Ou té Kafrine, moin mèm ton doudou. Dernié klip. Ouais, lé bien sa, hein, dernié klip, i vien de sortir, sympa. Oui. La, hein. Fano. Fano ki la réalizé. Épi an plis, nou remèrsi osi Miss Élégance 2016 avèk Pierre, Florence. Ah ouais. É Pierre, ils sont deux grands acteurs, vraiment à la hauteur. Et puis, vraiment, c'est du bon travail. Et puis, un travail d'équipe qu'on a fait, quoi. Ah ouais, un super clip, hein. Oui, merci, bien fait par Fano. Kan le klip la komansé, la, sé la frap amoin. D'ailleurs, la reçu un petit texto de moi, la, cette bague. Oui. Hein ? Oui. Là, ça. Ah, c'est cette bague-là, ça. Waouh. Et tu veux la même ? Et ça, c'est une bague que j'ai achetée, écoute, j'ai acheté ça à Dubaï, les années 90, quand à l'époque, je faisais escale aux années 80, je venais ici en tournée. Ouais. Et on arrêtait à Dubaï à l'époque, puis on prenait l'avion, et puis je me suis permis d'acheter ça, et puis ça me porte bonheur. Ah ouais. Et je mets ça souvent ça sur la scène, et puis quand mes invités, comme ça, mais voilà, c'est un porte-bonheur. C'est un porte-bonheur. C'est un porte-bonheur. Et ça m'a touché quand tu m'as dit sur par texto, je veux la même bague. Ben oui, parce qu'elle est belle, elle est magnifique, hein, cette bague-là, hein. Oui, oui. Ouais, et en plus, elle est unique, hein. Oui, c'est vrai. Unique, cette bague-là, hein. Ouais, c'est vrai. Voilà, une belle pierre, voilà. Et puis elle te porte chance, hein. Porte chance. Parce que tous ces morceaux, Kafrine, ou la ékri kan ou lé arivé à La Réunion, ou bien depuis avant, ça ? Non, c'est sur un extrait de mon album Loin de mon île. Oui. Mais c'est une chanson que mi èm bien parce que je me trouve que mi di, bien, pourquoi ma pa fé un clip là-dessus ? En plus, j'ai mon beau-frère qui aime ça aussi, et puis beaucoup de gens qui aiment cette chanson-là. Et puis, mi di, ben, pour moi, un petit hommage aussi, hommage aux Kafrines, oui, hein, à toutes les Kafrines. Maintenant, on dit Kafrine, tout le monde, hein, ou les blancs, ou les noirs, on dit, ah, mon Kafrine, même ma barèz, ah, mon Kafrine. Ouais, ouais. Kafrine, c'est un mot comme doudou, mon doudou, on dit mon doudou, mon doudou, un blanc, un noir, on dit mon doudou. Ouais. Avant, doudou, té ke les noirs, maintenant, le doudou, on dit, té mon doudou, enfin, hein. Ouais, ouais. Et c'est pareil, alors, un hommage à toutes ces belles femmes du monde entier. Mais doudou peut être masculin ou féminin, parce que nous, oui, tout à fait. Aurélie, maintenant, il vient de sortir son morceau, son dernier clip, Aurélie, hein, qui est de Saint-Joseph, mi kroi, hein. Et Baptiste, nou fé banna in ti koukou, son dernié klip, sé Doudou. C'est vrai, c'est vrai. Et là, li parl d'un doudou masculin. Donc, doudou peut être masculin ou féminin, alors. Ben, moi, je connais quelqu'un en métropole, et c'est un Zoraï, sa mère l'appelle Doudou. Ah bon ? Ben ouais, toujours, étant petit, il appelle Doudou, Doudou, mon Doudou. Et moi, au début, quand je voyais en métropole, la même, je dis, on m'appelle Doudou. Je dis, ben non, mais maman m'appelle Doudou. Mais, et tu vois, on pense Doudou que dans les pays noirs, enfin, les gens, non, de couleur, non. Maintenant, Doudou, c'est universel. Ouais, c'est un mot affectif. Et affectif. Et Kafrine, c'est affectif. C'est pour ça que je dis que c'est très bien, parce que là, même les Zoraï ici, ils appellent leur femme Kafrine. Ah bon ? Ben oui, je connais, parce que c'est un petit mot doux, c'est un mot affectif, et puis maintenant, Kafrine a pris le dessus de chéri. Oui, t'as compris. Et mon amour, mon chéri, non, on dit, Kafrine, viens dans mes bras, Kafrine, viens. Ah, Kafrine, viens, viens. Kafrine, passe à table. Et kan ou la ékri ce morceau-là, Kafrine, la, ou lété dan in éta in pé an mank d'amour, dan métropol ? Ben, oui, mé la métropol, ma fé sa an 2009, ma fé sa. Mé té pa ankor isi. Ah ouais, ouais. Dopi 2012, mi lé isi. Mé ma fé sa dan in sans parske mavé in penchant sur les Kafrines isi, parske les belles femmes i mank amoin. Si on regarde, laba, on voit pas, y a pas beaucoup de Kafrine laba an métropol. Ouais, ouais. Sé pa parèy. La, pa parèy. Parèy. Isi, lé vré, isi, lé otantik. Otantik, voilà, comme tu dis, Jean-Claude. Et quand t'as un petit nostalgie comme ça, et puis l'écriture arrive, tu vois, et puis on écrit, et puis c'est là qu'on fait des choses pour des gens, on rend hommage à nos belles Kafrines, et ben, à tous les Kafrines de la terre, de La Réunion, et puis voilà. Ah, ok. Ben, ékout, nou mèt sa in ti kou, le clip Kafrine. Oui, nou ékout sa, alor. Nou ékout Kafrine, dakor. Ben, lé bon, hein. Eh, mé Jean-Claude, mé oubli pa, nou fé Philippines apré, nou fé lé dé. Apré, nou fé Philippines. Ben, mi koné pa si mi sa gingn shanté, moin, la. Ah, moin, mi gingn zoué de la mizik, mi shanté, la. Hein, dan le karaoké, défoi, mé koman fine boir dé kou. Hein ? Mé bon, alor, ok. Dakor. Rienk dé ti létshi konmsa, pou le promié létshi de lané. Mé mi oz pa tro, sa va di, mé sa mi pik tout. Ah, ou la vi la kantité néna, hein ? Mé pa ankor, mi oz pa tro, parske... Ah, épi pétèt lé pa ankor bien, bien mir osi, hein. Ma gout ali, t'inquiète pas, ouais. Ma mèt dan in ti, voilà. Sa, voilà. Amèn sa la kaz, ma gouté, épi port amoin la shans, voilà. Ah, i port aou la shans. Promié létshi de sèt ané, oui, sé shé moin k'ou la gouté. Oui, shé ou té, ma gouté. Lé bon. Eh, ma gouté dovan le... Ti pé èg, non ? Sa va ? Sa va. Ah, la, in ti gou èg, mé lé bon, mé pa ankor fini, hein. Pa ankor. Non, i fo alé ankor 15 zour, la. Ankor 15 zour, hein. Voilà. Ok, Jean-Pierre, ben, mèrsi bien. Bon, promié létshi. Promié létshi. Shé Jean-Claude Coindin. Mèrsi, Jean-Claude. Lé bon, alor. Ok, Kafrine tout de suite, alor. Kafrine, oté Kafrine. Oté Kafrine. Nou di, ben, rogard bien le bag. Alé, Kafrine, ok, c'est pour toi. Allez, à tous les Kafrines du monde entier, de La Réunion. Oté Kafrine, nou lé fé pou la vi. Oté Kafrine, nalé la méri. i èm aou a la foli. Pou moin ou lé lo pli zoli. Tu es même mon doudou, tu es même mon gaté, tu es même mon koulèr, ou lé mon zézèr. Tu es même mon doudou, tu es même mon gaté, tu es même mon koulèr, ou lé mon zézèr. Ou lé konm in bouké d'flèr, ou mèm i fé bat mon kèr, ou fé arèt mon doulèr, ou mèm va fé mon bonèr. Tu es même mon doudou, tu es même mon gaté, tu es même mon koulèr, ou lé mon zézèr. Tu es même mon doudou, tu es même mon gaté, tu es même mon koulèr, ou lé mon zézèr. Oté Kafrine, mi pans aou. Oté Kafrine, moin mèm ton doudou. Mi èm aou, mi gingn pi dormi. Ou fé tourn mon tèt tout la nuit. Tu es même mon doudou, tu es même mon gaté, tu es même mon koulèr, ou lé mon zézèr. Tu es même mon doudou, tu es même mon gaté, tu es même mon koulèr, ou lé mon zézèr. Ou ral amoin, mé ou oi pa, ou mèm va fé fann mon traka. Koulèr lé konm shokola. Oté Kafrine, vien dan mon bra. Tu es même mon doudou, tu es même mon gaté, tu es même mon koulèr, ou lé mon zézèr. Tu es même mon doudou, tu es même mon gaté, tu es même mon koulèr, ou lé mon zézèr. Tu es même mon doudou, tu es même mon gaté, tu es même mon koulèr, ou lé mon zézèr. Tu es même mon doudou, tu es même mon gaté, tu es même mon koulèr, ou lé mon zézèr. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.